Assalamualaikum, selamat pagi, siang, sore, dan malam kepada semua pemirsa dimanapun berada di seluruh dunia. Apa kabar Anda hari ini? Semoga sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Proses crimping pada kabelan Cat 6 ataupun Cat 5 dan 5E itu sebetulnya sama saja ya. Perbedaan yang paling terasa yaitu pada tekstur kabel. Untuk Cat 6 dia lebih kaku dan lebih besar seperti itu ya. Untuk tahap awal atau pengupasan kabel, pemirsa bisa melakukannya dengan dua cara ya. Bisa menggunakan tang itu sendiri ataupun menggunakan tang jenis lainnya seperti pada video ya. Dan seperti biasa, untuk memudahkan nanti proses memasukkan kabel ke konektor RJ45, saya memotongnya dengan posisi diagonal dan menggunakan konektor yang sesuai. Bisa menggunakan Cat 6 atau Cat 5E juga bisa ya. Di sini saya menggunakan dari brand Telebit. Dan untuk susunan kabel, saya masih menggunakan susunan dengan metode strike ya. Apa itu? Coba lihat. Enak tahu. Enak. Di sini mamnya. Kalian mau nggak? Mau sini. Ya mam dulu ya. Enak. Enak banget. Ya.